Tere hommikust ka minu poolt, nii nagu Pearu juba sisse juhatas, olen ma Monika ja olen Itella Estonia kliendikogemuse juht. Itella Estonia on Soome postigruppi kuuluv rahvusvaheline logistikaettevõte, mille kõige tuntum teenus Eesti turul on ehk siis Itella Smartposti pakiautomaadi ja kullerteenus. Lisaks pakiautomaadi teenusele pakume me ka maante, mere ja lennutransporti ning laologistika täisteenust. Mina ise olen tänaseks pea 20 aastat juhtinud erinevaid tiime, ärivaldkondi ja segmente. Alustades müügist ja lõpetades äriarendusüksuse juhtimisega, mille peamiseks siis väljakutseks on olnud erinevate teenuste loomine, turule toomine, juurutamine ja kogu teenuse elukaare juhtimine läbi kliendi rahulolu ja ärikasumlikkuse. Ja kuskil üks 5 aastat tagasi, kui ma juhtisin ühte äriarendusüksust, jõudsin ma kuidagi arusaamisele, et tegelikult ei ole miski muu oluline kui see, milline on kasutaja kogemus. Hea äriidee, hea toote või teenuse funktsionaalsus, mis vastab kliendi ootustele üksi, ei maksa midagi. Oluline on see, kuidas klient kogu sellel tervik teekonnal tajub. Alustades sellest, kui me hakkame kliendile teenust pakkuma, tutvustama, kuni lõpetades sellest, kui klient ühel päeval ütleb, et ta tahab maailmas ringi vaadata, võib-olla tutvuda veel mõne teise teenusepakkuja toodetega. Ja kuidas siis jõuda selleni, et klientli jääks jälle üles selle parima, kasutajakogemusega teenuse ja tuleks meie juurde tagasi. Kui juhtide käest küsida, et mis on see otsustusprotsess, mille järgi nemad otsuseid teevad, et milliseid asju ja kuidas klientidele arendada, siis kõige enamasti inimesed vastavad, et noh, et kõigepealt teeks ju kogun infot, siis analüüsin, peale seda teen järelduse ja siis otsustan. Kui vaadata nüüd aga uuringuid, siis uuringud näitavad, et tegelikult toimetatakse teistpidi. Kõigepealt tehakse otsus, peale seda kogutakse infot ja siis otsitakse välja sobilik info. Miks see info kogumine nii oluline on? Et nii nagu sellel pildil, mis te siin slaidide peal näete, on näha, kuidas inimesed tõlgendavad erinevat infot erinevalt. Et kõige esimesel pildil on näha, mida klient tegelikult vajab. Seal edasi rullub lahti lugu sellest, kuidas klient ise seda seletab, kuidas arendaja aru saab, kuidas ärijuht aru saab ja mis tegelikult lõpuks välja tuleb. Ma olen erinevaid tiime modereerides kasutanud ühte mängu. Ma soovitan teil kõigil seda katsetada ka oma tiimides. Ma olen jaganud laiali tiimiüritustel või majast väljas tiime modereerides 30 kaarti. Need on pildid. See on lugu ühest raamatust. Siin on täiesti erinevaid pilte. Ja ma olen andnud kätte ühe ülesande. Kirjeldage, mis nendel piltidel on. Ärge seda oma kolleegile näidake ja pange kokku lugu. Lugu, millel on algus ja millel on lõpp. Selle loo kokku panek, mis te arvate? Mis on see aeg, mida on kõige kiiremini lugu kokku pandud? Kõige lühemalt on pandud seda kokku 15 minutit ja kõige pikemalt 2,5 tundi. Ja selle 2,5 tunni lõpus olen ma pidanud ütlema, et võib-olla te peaksite helistama oma abikaasadele ja ütlema, et te täna õhtusöögile ei jõua. Kui te just midagi muuta ei taha. Mis selle loo point on? Et siin teiste kõigi kirjude kaartide seas on tegelikult ka selline pilt, mis kirjeldab seda olukorda kõige paremini. No kui ma teil paluksin rääkida, ma arvan, et meist enamus ütleks must taust, 2 punast täppi. Kui aga seda lugu või seda pilti kirjeldada, no kas 5., 10., 20., kus eelmised inimesed on rääkinud oma lugu. Mitte seda, mida nad on näinud, nagu oli ülesanne, vaid ka rääkinud lugu, et no ma näen, et aasta siis oli 1998 või aasta siis on 2038. Ma näen, et seal on mees, mõni ütleb, et hoopis laps, siis tegelikult muutub ka selle pildi kirjeldus. Ma olen viimases 20. grupis, mida ma olen modereerinud, jälginud ja mul ei ole õnnestunud leida ühtegi inimest, kes kirjeldaks seda pilti eelmise grupiga samamoodi. Selle pildi kohta on öeldud, et ma näen vampiiri.
siis on öeldud, et öös kõndiv kass Porsche taga tuleb. Aga on nähtud ka Jaapani lippu. Eks siis kokkuvõtlik sõnum, meie otsuseid mõjutab see info, mille pealt me neid otsuseid teeme. Ja nii jõudsime meie ühel toredal jaanuari päeval Feeling Streami ja Telia koostööni. Me alustasime nendega pilootprojekti jaanuari alguses ja see kestis peaaegu märtsi lõpuni. Tegime pilootprojekti oma kahes üksuses, müügiüksuses ja klienditeenindusüksuses. Ehk siis, me tahtsime jõuda selleni, et me kõigepealt kogume infot, kogume kvaliteetset infot, mis ei ole siis nagu moondunud selle teekonna käigus. Et iga üks, kes seda infot vaatab, on natukene pannud ennast juurde sellest, kust ta on tulnud, milline on tema kogemus. Peale kvaliteetselt saatud infot oli võimalik seda analüüsida, teha järeldusi ja otsuseid. Me saime kõige esimese vau-kogemuse tegelikult kätte juba esimesel nädalal. Sellel hetkel, kui meil süsteem läks käima, juhtus meie enda kodulehel viga. Viga, mille me suutsime tegelikult tuvastada 5 minutit peale selle vea ilmnemist. Peale seda, kui esimene klient oli meile pöördumise teinud ja minu 20-aastase juhtimisajaloo jooksul on see üks kõige kiiremini lahendatud viga. Me suutsime selle vea lahendada vea tekkimisest 20 minutiga. See oli võimalik tänu sellele, et me kasutasime otsingusõnu. Pannes Feeling Streami süsteemi sisse otsingusõna, oli võimalik see viga võimalikult või väga kiiresti üles leida. Kõnede kuulamise otsimisega ei oleks see ilmselt nii ruttu juhtunud, sest kõne kuulamise ja kõnede otsimine võtab märkimisväärselt kauem aega. Mis veel? Me kahe esimese nädalaga saime kätte oma kõige suuremad väljakutsed. Väljakutsed, mis aitaksid meil veel rohkem õnnestuda. Itella Estonia müügidirektor on öelnud, et Feeling Streami kõneanalüüsi lahendus on tema jaoks parim tööriist. Parim tööriist sellepärast, et müügimehed ikka käivad majast väljas ja nad võtavad vastu klientide pöördumisega siis, kui nad ei istu laua taga. Ja ta ütleb, et see on parim koht, kus pidada väljaspool kontorit kliendiga vestlus ära, minna kontorisse, võtta lahti Feeling Streami kõneanalüüsi lahendus, käia korra kiiresti üle 1-2-3-4 olulist punkti, mis on lubatud kliendile ja saata peale seda kliendile välja pakkumine. Eks siis sa ei pea otsima väljaspool kontorit, paperit, pastakat, kuhu endale märkmeid üles teha. Ja teine suur eelis, mis oli ka meil, et kui on vestlus kliendiga, mõni info kipub ikka natukene nagu ära kaduma, lihtsalt, et üks inimene räägib, teine räägib, jutt hakkab voolema. Aga kui teha kerge kokkuvõtte, enne pakkumise väljasaatmist, vaadata üle see kõne kokkuvõtte, siis selle pealt tegelikult on väga lihtne üles leida need kohad, mis muidu kukuksid maha. Kokkuvõtlikult, meile lõi Feeling Stream selle väärtuse, et me saime kiiremini jaole oma protsessilistele vigadele. Ja see lahendus tõi meile kiirema ja parema võimaluse pakkuda kliendi vajadustest lähtuvaid lahendusi. Eks siis lahendusi, mis ei olnud mitme erineva osapoole pealt ümber tõlgitud. Ja ta on suurepärane töövahend kvaliteedi juhile. Kui te mõtlete tegelikult, et tavapäraselt kõnekeskustes on olemas skriptid, peale kõnet märgitakse, et miks klient pöördus, mida ta täpselt rääkis, tehakse kommentaare. Ja sellel hetkel, kui klient helistab sisse, küsib, et mis mu see eelmise kuu arve on, saate uuesti arve. Ma tegelikult tahaks saata ühte rahvusvahelist pakki ka. No ja ma korraga küsin üle, et ega juhuslikult mul ei ole praegu ootel mõnda pakki. Siis mis on see, millise teenuse või millise pöördumise alla kliendi teenindaja selle märgib? Selles olukorras enamasti on 2 situatsiooni. Kas valitakse muu või valitakse valikus kõige esimene? Aga see muudab jälle seda otsustuskriteeriumit, mis aitaks meil teha otsuseid äriarenduses, mis tekitab kliendile suurepärast kliendikogemust. Teine, kõige olulisem nüanss on tegelikult tööaja kokkuhoidmine. Kui te mõtlete, kui palju teile tuleb sisse kõnesi,
mis on ühe kõne pikkus ja kui palju aega läheb klienditeenindajal selle peale, et ta valib kõigepealt ühe nii-öelda põhjuse, miks klient pöördus ja paneb sinna juurde kommentaari. Kui te korrutate selle ära päevade, nädalate, kuude klienditeenindajatega, siis see on tegelikult tohutult kokkuhoitud aeg, mida klienditeenindajatel on võimalik pöörata tegelikult selleks, et nad teenindavad klienti ja pakuvad meie klientidele suurepärast kogemust. Mis me veel teada saime? Mis ei ole vähe oluline, on taju. Ma olen kunagi aastaid tagasi lugenud just uuringut, et taju versus tegelikkus. Et see pilt on siis see, et kuidas juhid mõtlevad, et 49% kasutajatest või klientidest vahetavad teenust sellepärast, et klientide kasutaja kogemus oli kehv. Tegelik tõde on aga see, et klienditest 89% ütleb, nad vahetavad teenust, kuna kasutaja kogemus ei vastanud nende ootustele. Meie kõige suurem võit Feelingstreami pilootprojektist oli see, et me suutsime oma pöördumisi vähendada 48%. Loomulikult, me teadsime ka enne, miks klient või kasutaja meie poole pöördus. Kuid kõigel sellel infol oli natukene kallutatus. Üks klienditeenindaja tõi välja ühe, teine klienditeenindaja teise põhjuse, kolmas kolmanda põhjuse. Kui me saime kätte top kolm peamist põhjust, siis me suutsime tegelikult teha väikese arendusega muudatuse, mis lahendas ära klientide probleemi. Me tegelikult hiljem testisime. Tegime kaks testgruppi. Need klientid võrdlesime ära, kes said siis selle meie uue teavituse peale Feelingstreami lahenduses saadud infot ja need, kes ei saanud seda teavitust. Ja need klientid, kes said selle teavituse nendest klientidest, mitte keegi ei helistanud meile. Et see on, ma ütleks, üks suurimaid võite, mida meie saime teha. Me saime vähendada klientide pöördumisi. Klientide pöördumiste vähendamine ei ole eesmärk omaette. Eesmärk on pakkuda klientidele suurepärast kogemust nii, et nad tunneksid, et meie vahendusel tulnud pakk jõuab temani ilma igasuguste takistusteta. Nii nagu ütles Lauri, nii palju kui on kliente, nii palju on erinevaid arvamusi ja erinevaid inimesi. Kasutaja vajaduste mõistmine on minu hinnangul 80% ulatuses kasutajate ootuste märkamine. Märkamine ja päriselt nende kohtade otsimine, mis aitab klientidel lahendada nende väljakutseid ja mis tekitab neile positiivset ja üllatuslikku emotsiooni. Minu üks viimase ajal lemmikslaide on see, et kliendi töö ei ole tegelikult see, et ta teaks, mida ta tahab. See on iga organisatsiooni, iga äri ettevõtte ülesanne saada aru, mis on kliendi vajadus. Ja teine võib olla üks olulisemaid mõtteterasi, mida ma olen endaga elus kaasas kandnud, et inimesed ei kipu mäletama, mis sa neile ütled või mis sa teed, kuid inimestel ei lähe mitte kunagi meelest ära, mis tunde sa neist tekitad. Tella klienditeeninduse kõige olulisem ülesanne on tekitada klientides selline tunne, et nad tahaksid seda tunnet positiivses mõttes jagada oma kolleegidega, oma sõpradega, oma tuttavatega. Me hetkel ei kasuta lahendust. Me ei kasuta sellepärast seda lahendust hetkel, aga me oleme liikumas selle suunas, et kasutada. Et nii nagu Lauri vist mainis, et nii oli ka meile, et meil on üks süsteem, millest me kasutame nii-öelda e-mailidele vastamist ja teine süsteem, millele kõnedele vastamist. Ja hetkel me valmistame seda ette, et panna seda kõike kokku ja peale seda sügisel ma usun, et me jätkame Feelingstreamiga koostööd. Sellel asjal on ka mõned nüansid. Et võib-olla kui ka Martin räägib küsige, et mis on olnud suuremad väljakutsed. Et meie üks suurimatest väljakutsetest oli see, et need inimesed, kelle kõnesi täna ei salvestatud. Ja kui me selle salvestamise peale panime, siis esimesel hetkel oli veidikene kõhe tunne, et ai, et kas te hakkate nüüd meie kõnesi kuulama näppesahtle vahele lööma. Selle asja eesmärk ei olnud see. Kui see klientide teenindajatele ja müügiinimestele ära seletada, mis on selle asja eesmärk? Ja kui nemad tajuvad sellest saadavad kasu ja seda, et meie tööandjane väärtustame nende aega ja nende tööd, siis tegelikult peale esimest nädalat võeti meil
Telia poolt pakutud kõnesalvestus väga hästi vastu. Esimesel hetkel tekitas see maja peal küll küsimusi, arutelusi, miks nüüd selline asi, milleks seda vaja on, kellele seda vaja on, nädal aega. Ja kui esimesed kasud välja tulid, oli kõigile aru saadav, miks see on vajalik. Me salvestame ka müügimeeste mobiilikõne siia. Meil on tegelikult müügimeestel eraldi numbrid, töökõnedeks ja erakõnedeks.